kom út Switserlân. Mar no út Nederlân. Fiel my hjir thús, dit is myn heitelân. Al klinkt it soms beroerd. Ha oer de taal gjin noed, ik fiel my Nederlanner, want dat past my goed. Bêste minsken, op 5 septimber 2009 jout Grytsje En Rob. In konsert yn it Hearrenfean, op it Hearrenfean. Ja, dat wit ik eigentlik noait sa goed. Oh nee, nee. No. Yn it Hearrenfean. Yn it Hearrenfean. Ja. Yn de Goede Herdertsjerke. Ja. Adres. Oude Veenscheiding, nûmer 15. Om 8 oere jûns. Ja. En jimme binne allegear fan herte wolkom. De kaartsjes binne te keap, net sa djoer tink. Nee, dat is mar 4 euro. Teminsten yn de foarferkeap. Ja, want oan de seal is it wol 6,50. Oeh, ja, ja, ja. Ja, ynklusyf drankje. Ja. En wy sille allegear Fryske ferskes sjonge. Ja, sille we En even wat miskien hearre ek, litte? ja, ja. Dat is miskien Litte we wol dat leuk. dwaan, ja. Wat doch ik alwer? Ik, ja, want hast krekt songen, ik kom út Switserlân, mar ik kom út Fryslân. Oké. Ik Kom út Fryslân, myn moaie Fryslân. It liket krekt dat dêr de sinne altyd skynt. Ik kom út Fryslân, myn moaie Fryslân. In echte Fries begrypt wat my oan Fryslân bynt. Sjoch ik de marren en de skûtsjes en de pompeblêden dan by simmerdei. Sjoch ik de greiden, kij en kealtsjes, no dan tink ik nee, ik gean hjir noait wer wei. Ik kom út Fryslân, myn moaie Fryslân. It liket krekt of dêr de sinne altyd skynt. Oant sjen. Op 5 septimber. Yn 't Hearrenfean.